Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على سيد المرسلين محمد بن عبد الله سيد الأولين والآخرين صلى الله عليه وسلم وخاتم الأنبياء والمرسلين وصادق الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Alhamdulillah. Segala hormatin, segala puji segenap habaib, para ulama, para kiai, sesapul rabu tempatan bangunan, saya menabi kaulah tak besar kalau saya guna tentang mengurangi bahasa hormat kaulah. Dan seterusnya para asatid, para asatidah, para sepuh, para bini sepuh, para tokoh masyarakat, para hadirin, para hadirat, para jamiah pengajar rutin, mobil khusus sahibul bait, keluarga, dan seterusnya para pecinta Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saya boleh menjaki makin saya jemaah sebelum Habib Basim memulai ceramahnya sedikit daripada biografi beliau. Beliau Al-Habib Dr. Basim bin Ahmad Al-Attas dari kota Mekah. Beliau dari kecil sudah mendapatkan didikan dari orang tuanya yang sangat keras, sehingga umur 10 tahun sudah menghafalkan Al-Quran 30 juz. Dan beliau juga mendapatkan didikan agamanya dari berapa macam guru-guru besar di kota Mekah, juga di kota Madinah, juga di kota Jeddah. Di antaranya beliau belajar di Al-Habib Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Malki. Juga beliau belajar di Al-Habib Abdul Ghani bin Ahmad As-Sagaf Jeddah. Dan beliau juga belajar di Al-Habib Attas Al-Habashi. Dan beliau juga belajar di Al-Habib Ahmad Masyhur Al-Haddad. Dan juga beliau belajar daripada Al-Habib Abu Bakar Adani bin Ahmad Masyhur Al-Masyhur yang baru meninggal kemarin. Itu guru beliau juga. Beliau juga belajar di Syekh Yasin Al-Fadani. Dan masih banyak lagi guru-guru besar di kota Mekah. Termasuk juga beliau belajar di Habib Ali Masyhur bin Muhammad bin Salim bin Hafid dan Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafid, yang mana beliau mulai kecil sudah berdakwah. Mulai masa muda beliau sudah berdakwah, dan dakwah beliau ini lama di negara Eropa. Beliau berdakwah di negara Eropa kira-kira 16 tahun sampai 17 tahun berdakwah di sana. Jadi bahasa Eropa pun kuasa ya. Bahasa Inggris, bahasa Jerman, bahasa Perancis. Kayak Madura tak paham. Kan Madura kan bahasa Inggris Timur gitu ya. Kita masuk kasa. Kitab sobung nih kawan. Juga beliau berdakwah di negara Bosnia yang dahulu masih mendapatkan fitnah, yang orang-orang Islam dibantai oleh orang-orang Nasrani di Bosnia. Beliau berada di sana
Beliau menolong banyak orang-orang muslimin yang dibantai di sana. Bahkan beliau mendirikan rumah sakit di Bosnia untuk orang-orang muslimin. Dan beliau juga sana di Bosnia kira-kira 5 tahun di negara Bosnia. Dan beliau pun sampai sekarang, dan setelah itu beliau berdakwah di negara Afrika, di negara Afrika. Sampai sekarang pun beliau masih di Afrika berdakwah sana. Beliau di sana membangun rumah sakit juga, masjid-masjid juga, dan madrasah-madrasah di sana. Dan banyak daripada orang-orang yang non-muslim atau kafir masuk Islam di tangan beliau. Sampai 100 bahkan 200 ribu orang sudah masuk Islam. Bukan 100 orang ya, 100 ribu orang sampai 200 ribu orang masuk Islam di tangan beliau di daerah Eropa dan di daerah Afrika. Dan alhamdulillah beliau baru mengenal Indonesia, baru masuk Indonesia mungkin sekitar akhir-akhir ini 3, 4, 5 tahun beliau baru masuk Indonesia, baru mengenal orang-orang Indonesia. Ternyata orang-orang Indonesia pun sangat semangat di dalam Islamnya, semangat dan pengajiannya. Dan alhamdulillah semakin depai kanto Pak. Kama Eropa, kama negara Jember Pak. Di sana apa nih mana? Sepusari. Hah? Sepusari. Komice. Cek cubanya. Adanya mah boleh. Lepakan tebak kama Eropa, kama komice lagi. Sopung kitab komice, Pak. Masih kamu sopung komice. Dan beliau alhamdulillah melihat orang-orang muslimin yang Indonesia ini begitu sangat antusias, pecinta-pecinta baginda Muhammad SAW, pecinta-pecinta sholawat, pecinta-pecinta pengajian, pecinta para ulama, para solehin, para habaib. Mudah-mudahan datangnya beliau pada malam hari ini di desa Komice, tepatnya di Ustaz Fathullah ini, moga-moga nekatina barokah dan rahmat serahji. Nah, insyaallah boleh sarang panjangan long bolongan ega. Boleh pengajian kantor muka-muka long bolongan aku boleh alam akhirat. Boleh suatanya Gusti Allah Subhanahu wa taala sarang berem kelabat ma'an nabiyyin wasiddiqin wasyuhada wassalihin wa hasuna ulaika rafiqa. Allahumma ja'alna minhum. Amin. Allahumma amin. Falyatafaddal ibad. Barakallahu fikum insyaallah. Bismillah. الحمد لله الذي مد مائدة لعباده المؤمنين ليتنزل فيها على قلوبهم برحماته وبركاته وعطاياه سبحانه وتعالى. الحمد لله. Al-Habib Dr. Basim bin Ahmad Al-Attas nikah memulai, mungkin sedikit kita ingatkan lagi, beliau juga belajar dulu di sekolahan Salatiyah di kota Mekah, sehingga beliau menyandang gelar doktor. Universitas Salatiyah ini kan juga saya tempatin Syekh Muhammad bin Ismail Al-Makki, mereka kancan Habib, mereka kayak hadir kelas. Sekadimah Al-Haibas Al-Habib Dr. Basim pada malam hari ini memulai ceramahnya dengan bacaan basmalah dan hamdalah, beserta beliau mengatakan bahwasannya kita bertahmid kepada Allah Subhanahu wa taala dengan pemberian-pemberian Allah Subhanahu wa taala yang mana sampainya kepada hati-hati orang muslimin yang penuh dengan rahmat Allah Subhanahu wa taala. ثم الصلاة والسلام على سيد الأنام وحبيب ربنا الرحمن سيدنا ونبينا وإمامنا وقدوتنا
نور عيوننا طبيب أرواحنا وطبيب قلوبنا محمد صلى الله عليه وسلم. Kemudian beliau bersalawat dan salam pada seseorang yang sangat sempurna di sisi Allah Subhanahu wa taala. Seseorang yang sangat tinggi derajatnya di sisi Allah Subhanahu wa taala. Maka sebagai obat daripada umat-umat baginda Muhammad SAW, dan sebagai orang yang memberikan pencerahan nur cahaya di hatinya para umatnya baginda Muhammad SAW, maka sebagai orang yang begitu mengayomi kepada umat-umatnya baginda Muhammad, yaitu Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. اجتمعتم حبا لله سبحانه وتعالى وحبا لرسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، فأنشدتم المولد وسمعتم صلواتكم وصلوات وسلاما على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dan beliau mengatakan bahwasannya perkumpulan kita, pertemuan kita pada malam hari ini dikarenakan pertemuan yang penuh dengan kecintaan kepada baginda Muhammad SAW. Pertemuan perkumpulan yang dibacakan salawat-salawatnya baginda Muhammad SAW, disebutkan daripada sirah biografinya baginda Muhammad SAW, dikumpulkannya dikarenakan besarnya dalamnya cinta kita kepada baginda Muhammad SAW. وهذه المحبة لرسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم التي جمعتكم في هذا المجلس قابلها من قبل ذلك أشواق من سيدي رسول الله صلى الله عليه وسلم اشتاق إليكم عليه الصلاة والسلام. Yang mana pertemuan kita pada malam hari ini dikarenakan kecintaan kepada baginda Muhammad SAW, yang pada hakikatnya kecintaan ini sebelum panjenengan semua umatnya baginda Muhammad cinta kepada Rasulullah, Rasulullah sudah cinta kepada panjenengan umat baginda Muhammad yang akan datang, para umat yang akan dilahirkan. Ini baginda Muhammad sudah mencintai, sudah menyebut-nyebut panjenengan ini sebagai umat-umatnya baginda Muhammad SAW. فلما كان حبيبكم عليه الصلاة والسلام يقف مع أصحابه قال كم أشتاق إلى أحبابي. قالوا أي الصحابة قالوا أولسنا أحبابك يا رسول الله؟ قال لا، قال أنتم أصحابي، أحبابي أناس يأتون بعدكم يتمنى أحدهم لو ينفق كل عمره وماله لكي يراني، فقط لكي يراني صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. Yang mana dihadiskan oleh baginda Muhammad SAW sallallahu alaihi wasallam sebelum 1400 tahun yang lalu. Nabi kita Muhammad SAW sudah menyebut panjenengan semua ini dengan bersabda baginda Muhammad SAW, ya Allah, aku sangat rindu kepada orang-orang terdekatku. Tatkala itu baginda Muhammad mengatakan di hadapan para sahabat, sehingga para sahabat pun mengatakan, ya Rasulullah, bukankah kita ini orang-orang dekat engkau ya Rasulullah? Kata baginda Muhammad SAW, enggak, kalian bukan orang-orang dekatku, melainkan kalian ini para sahabat-sahabatku. Kalau orang-orang dekatku ini, mereka ini yang hidup setelah sepeninggal aku, yang mereka ini sangat kangen dan rindu kepada aku untuk bertemu dengan aku. Sehingga kalau mereka itu dari besarnya cintanya, rindunya kepada aku, sehingga kalau semua umurnya dan semua hartanya untuk dihabiskan untuk bertemu dengan aku, maka mereka habiskan waktunya, umurnya, hartanya untuk bertemu dengan aku, untuk melihat kepada aku. لذلك من الفضل
الذي عمله أهل الفضل والعلم أنهم نقلوا لنا أوصاف رسول الله صلى الله عليه وسلم بكل تفاصيلها وبكل دقيقها، صغيرها وكبيرها، كبيرها وصغيرها، كل تفاصيل صفات رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه نقلوه لنا منذ صحابة رسول الله ثم التابعين ثم تابع التابعين إلى يومنا هذا. لا يزال العلماء يتعبدون الله في كتابة ونقل صفاته عليه الصلاة والسلام. Bagaimana mereka para pecinta baginda Muhammad SAW? Mereka orang terpandang, orang ahli ilmu, orang yang mendapatkan kedudukan si Allah Subhanahu wa taala. Mereka ini pecinta baginda Muhammad SAW, sehingga mereka ini menceritakan dengan tulisannya, mengkisahkan, mensirahkan, membiografikan bagaimana kisah perjalanan orang yang sangat dekat dengan Allah Subhanahu wa taala, orang yang sangat dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala, orang yang sangat diistimewakan oleh Allah Subhanahu wa taala, baginda Muhammad SAW, menceritakan, membiografikan dengan sedetail-detailnya, mulai dari sesuatu yang besar sampai sesuatu yang sangat kecil, yang sangat remeh. Dari kebiasaan-kebiasaannya, ibadahnya, kemudian sepak terjangnya, dakwahnya, bahkan sifat-sifatnya, bagaimana kesukaannya, hobinya, dan sifat luhurnya, disebutkan semuanya satu persatu demi untuk menyalurkan rasa rindunya pada baginda Muhammad SAW. Dan itu turun-temurun dari para sahabat sampai pada para tabi'in, sampai tabi'in, sampai pada ulama kita sekarang. Mereka senantiasa dan selalu mencatat, menceritakan kisah-kisah baginda Muhammad SAW, menceritakan sifat-sifat sempurnanya baginda Muhammad SAW. Sampai detik ini pun diceritakan bagaimana baginda Muhammad orang yang paling sempurna, yang paling mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala. Ini pecinta-pecinta baginda Muhammad SAW. ولأنهم علموا أن نقل هذه الصفات الخلقية لرسولنا صلى الله عليه وآله وصحبه، لأنهم علموا أن نقل هذه الصفات يفيد لأحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم، فإنهم نقلوها كما ذكرنا بتفاصيلها، طوله، عرضه، وجهه الشريف صلى الله عليه وسلم، صدره، بل حتى قدميه، كيف كان شكل قدميه أخبرونا به عليه الصلاة والسلام. Yang mana para ulama kita ini menceritakan dengan sedetail-detailnya sifat baginda Muhammad Sallallahu alaihi wasallam, yang sangat detail, sangat terperinci, sampai sesuatu yang tersembunyi disebutkan. Mulai dari bagaimana ketinggiannya baginda Muhammad SAW, bagaimana perangainya, badannya Rasulullah SAW, bagaimana rambutnya Rasulullah, bagaimana mata Rasulullah, bagaimana hidungnya, telinganya, bagaimana tegap dadanya, bagaimana kakinya, tangannya, bahkan sampai detailnya bagaimana keadaan kaki Rasulullah SAW. Ini sangat memberikan keuntungan untuk kita umatnya, supaya lebih mengenal dekat siapa itu baginda Muhammad SAW. Karena kalau secara basyariah manusia sama, kita punya mata dua, Rasulullah punya mata dua, kita punya hidung, Rasulullah punya hidung, punya kepala, Rasulullah punya kepala. Cuma bagaimana sempurnanya dan bagaimana begitu sangat besarnya derajat tingginya derajat Allah Subhanahu wa taala untuk mengenal dekat bagaimana orang yang sangat dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala ini. نقلوا لنا أدق التفاصيل، أخبرونا بشكل حاجبيه صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. بين حاجبي رسول الله توجد شعرات،
عدد هذه الشعرات أخبرونا به رضوان الله عليهم. Bahkan disebutkan sifatnya baginda Muhammad yang sangat mendetail ini, bagaimana wajah Rasulullah ini yang sempurna, yang sangat ganteng, sangat mengkagetkan bagi orang-orang. Bukan cuma perempuan, orang lakinya melihat kaget dari sempurnanya itu wajah. Sehingga di wajah itu ada dua alis. Kimun alis gula beyangki bensoben bagi. Kadang gula kantoh, ada rosak alis. Alis yang begitu sempurna, ditata oleh Allah Subhanahu wa taala seperti lukisan. Kalau bandingkan melihat lukisan yang begitu sempurna, subung benar-benar. Ini seperti lukisan yang hidup. Lukisan cuma hidup. Bagaimana alis itu yang sangat bagus ditata oleh Allah Subhanahu wa taala, sehingga antara dua alis ini ada rambut di situ. Loh, rambut itu ada berapa? Disebutkan oleh ulama. Rambut yang ada di antara dua alis ini ada rambut. Itu berapa? Disebutkan oleh ulama. Untuk mengenal siapa baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. كل هذا نقلوه لنا لكي تتعمق وتزيد محبة حبيبنا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه في قلوب كل أحبابه وكل أتباعه. تزيد بماذا؟ حينما نتأمل ونتخيل كمال جماله صلى الله عليه وآله. هذا الكمال في الجمال يجعل الإنسان، وهكذا جبل الإنسان، هذه الفطرة أن الإنسان يحب الجمال. Yang mana baginda Muhammad SAW disebutkan dengan sedetail-detailnya kesempurnaan gantengnya baginda Muhammad SAW. Kimo si Rabu ni kan sombong si ganteng sekali pak. Kalau cuba celeng mulus. Tidak patut sekali. Bu-ibu ni kan aduh sebelum potongan sekali. Bagaimana gantengnya Rasulullah ini yang sangat sempurna. Boh, gelembian ni kan memenangali orang ganteng bahkan gawo kina baki. Kayak mau ketok boceng pak. Kita bagi orang ganteng ketok, boceng tak boceng. Kita boceng memang ketok pak. Kaki ketok kita atain dulu. Kalau baginda Muhammad SAW enggak, diciptakan oleh Allah manusia sempurna. Kegantengan ini sangat mengkagetkan orang. Orang lihat kaget. Seakan-akan boneka yang hidup atau lukisan yang hidup. Loh, ini semua diciptakan begitu oleh Allah. Kenapa? Karena fitrahnya manusia. Sifat kemanusiaan kita ini kalau melihat sesuatu yang bagus itu senang. Kita bagi. Melihat sesuatu yang sangat sempurna itu bangga. Kita bagi. Sampai poron pak nabi nembian pak muwana ngatai. Poron pak. Abstrak juga cek cuba zara salah cuba nakoy poron kita apa loh, itu diciptakan oleh Allah yang sempurna sehingga orang melihat itu sangat terkesan di hati. Belum mengatakan apa-apa, belum mengatakan Al-Qur'annya, hadisnya, lihat orangnya sudah cinta. Kita bagi mangkana mendingan cek percaya aja pak bodi kok ngakon nabi percaya aja muan nggak tahu nyaman Suparto poron pak la ilaha illallah Suparto Rasulullah poron pak takkan Suparto pak. Makanya oleh Allah diberikan yang sempurna. Kenapa? Tatkala kita teringat dengan Nabi kita Muhammad, ya Allah, bagaimana sempurnanya Nabi kita Muhammad SAW. Bagaimana moleknya, bagaimana kebagusannya. Ini diciptakan begitu supaya umatnya ini terkesan di hatinya karena sifat manusia.
Sifat manusia ini senang dengan yang bagus-bagus. Allah aja suka yang bagus kok, bagi manusianya. Suka yang bagus-bagus. Kalau jelek mungkin nggak ada mengikuti. Pengikutnya nggak ada, sahabatnya nggak ada, orang dekatnya nggak ada. Cuba Pak, salah cuba bau, celang mulus. Lalu itu Allah ciptakan Nabi kita Muhammad sempurna supaya para pengikutnya ini begitu sangat terkesan dengan wujudnya, datangnya baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على زدنا كثيرا. والله يا حبيبي أنا نسيت ماذا كنت أقول. اللهم صل على سيدنا محمد. ما شاء الله تبارك الله. خلي فرحان. ما شاء الله يا حبيب. جزاكم الله خير. ما شاء الله ما شاء الله. وحتى تكتمل محبة رسولنا صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم وتتعلق بذاته الشريفة عليه الصلاة والسلام، لا زلنا نعلم من الناس من أحوال المحبين لرسول الله صلى الله عليه وسلم أنهم كلما رأوا جمالا أو علموا خبرا مفرحا أو سارا أو خسارة أو كل شيء اتصلت كل أعمالهم بالصلاة على سيدي رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. فإذا سمع أحدهم خبرا مفرحا قال اللهم صل على سيدنا محمد، وإذا سمع خبرا مزعجا أو خبرا سيئا قال اللهم صل على سيدنا محمد. إذا أصيب أحدهم بالهم والغم كان دواؤه في الصلاة على سيدنا محمد. وهكذا ارتبطت كل أحوالهم بالصلاة على سيدي رسول الله. Dan Allah Subhanahu wa Ta'ala menciptakan kesempurnaannya baginda Muhammad SAW dengan kesempurnaan zatiyahnya, kesempurnaan kemanusiaannya. Ini supaya para umatnya ini lebih mencintai dengan sangat dalam dengan Nabi kita Muhammad, sehingga apapun yang kita hadapi kita ingat baginda Muhammad SAW. Apapun yang kita dapatkan di depan kita ingat dengan baginda Muhammad SAW. Dan apapun yang terjadi pada kita ingat baginda Muhammad, kita sholawat kepada baginda Muhammad SAW. Kenapa? Karena semua yang ada di alam semesta ini semuanya musababnya baginda Muhammad. Kita pakai panjangan berjen ini karena baginda Muhammad ya Pak. Kita pakai sangkuna sampai yang sombong Pak. Tak butuh panjangannya. Kita pakai karena baginda Muhammad kita ini diadakan oleh Allah. Apapun yang kita perbuat, kita sholawat pada baginda Muhammad. Bahkan alam semesta ini diadakan oleh Allah karena adanya baginda Muhammad. Isinya pun dengan karena baginda Muhammad. Maka apapun yang kita kerjakan, bahkan kita mendapatkan musibah, kita ingat sholawat pada baginda Muhammad SAW. Karena semua yang ada di dunia ini karena Rasulullah. Jadi apa ni ke takdik warna apa? Kita pakai tanah sabar tekel. Tak tolong ni Pak. Ni kan dia kanjeng Nabi Pak. Kita pakai bulan-bulan ni kan norok torok buntai. Kita pakai kan bulan-bulan ni kan napa mana orang mon norok ni kan apa nyaman Pak? Mau beli orang ke Jember kita pak mobil. Nunut ki. Lah bulan-bulan kan nunut kanjeng Nabi. Kita pakai maka saya ingat minggu lempian kaki kanjeng Nabi salah nunut wa madhuwa Pak, nunut wa madhuwa berdiri Pak, berdiri katanya botongan na banyak apapun yang terjadi di dunia ini itu semua Rasulullah SAW. Kita ingat Rasulullah dan kita selalu pada baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. كذلك كان من أحوال المحبين لسيدي رسول الله أنه كان أحدهم إذا شم ريحا طيبة قال اللهم صل على سيدنا محمد.
لماذا؟ لأنه ارتبط في قلبه أن كل شيء طيب وجميل يربطه برسول الله صلى الله عليه وسلم. وكان تفضل يا حبيبي، تفضل عشان لا أطيل عليكم. Kemudian bagaimana kesempurnaan baginda Muhammad SAW ini? Bahkan sebagai para sahabat tatkala mencium sesuatu yang harum, sesuatu yang keharumannya itu yang sangat harum, itu harus ingat baginda Muhammad SAW. Karena baginda Muhammad ini sangat harum dan sangat indah, sangat harum dan sangat indah baginda Muhammad SAW. Kaji Nabi ini kita becek, Pak. Oh, kaji Nabi tak becek, Bu. Mun laki biar tak mandi dua hari kira-kira, Bu, kira-kira. Becek tak becek. Berikut becek, Bu. Sambian ngalak sabrek, sabuk kalian cepat, Bu. Sejam itu ditapai. Oh, mengadu ragi bola. Baginda Muhammad SAW gak sama sekali, sangat harum dan sangat indah, sehingga para sahabat kiram radhiyallahu anhu wa arda tatkala mencium sesuatu yang harum, ingat baginda Muhammad SAW, ingat bagaimana sempurnanya baginda Muhammad SAW. وهكذا كانت أحوال المحبين كلها مرتبطة بحبيبهم محمد صلى الله عليه وسلم. والذين ارتبطوا به في حياتهم الدنيا يرتبطون به أيضا في برازخهم، والذين يرتبطون به في برازخهم وفي حياتهم الدنيا يكونون أقرب الناس منه يوم القيامة إن شاء الله تعالى. Yang mana para pecinta baginda Muhammad ini senantiasa dan selalu menghubung-hubungkan dengan baginda Muhammad. Apapun yang terjadi, apapun kejadian dunia ini, bahkan kejadian di dalam alam barzah, bahkan di alam akhirat, itu semua dihubung-hubungkan baginda Muhammad. Kenapa? Karena alam semesta ini, yang di duniawi, yang di alam barzah, yang di alam akhirat, ini tidak akan putus, tidak akan tidak akan putus dengan baginda Muhammad, tidak akan jauh dengan baginda Muhammad SAW. Makanya orang-orang dekatnya baginda Muhammad SAW senantiasa selalu ingatnya kepada Rasulullah, salawatnya kepada Rasulullah, senantiasa menghubungkan kepada baginda Muhammad. Kalau sudah dia dekat di alam dunia ini dengan baginda Muhammad SAW, sering menceritakan bagaimana biografinya, sirahnya, sifatnya, karena besar cintanya ini, inilah orang-orang pilihan, orang-orang yang akan dekat dengan baginda Muhammad SAW nanti tatkala di alam barzah, bahkan di akhirat nanti. Mudah-mudahan kita yang hadir ini orang-orang dekatnya baginda Muhammad SAW. Kita yang hadir datang ini pencintanya Rasulullah SAW. وأخيرا أختم بوصيتي لكل أحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم، وهي أن أعمالنا تعرض على حبيب الله ومصطفاه صلى الله عليه وسلم، فاجعلوا أعمالنا حينما تعرض على رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو في قبره يرى فيها أننا نتشبه به عليه الصلاة والسلام في أخلاقه وصفاته ومعاملاته، لكي تدخل أعمالنا الفرح على قلبه الشريف صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وننال بذلك شفاعته يوم القيامة إن شاء الله. Amin amin. Ketahuilah, kata beliau, saya berwasiat kepada panjenengan semua, kata beliau, ketahuilah bahwasanya amal-amal kita, amal-amalnya bagi umatnya baginda Muhammad SAW, semuanya amalnya umatnya baginda Muhammad SAW akan disampaikan kepada baginda Muhammad SAW di alam kubur.
apapun yang panjenengan perbuat, Allah sampaikan. Makanya setelah meninggal Rasulullah, Allah menciptakan 2 malaikat, malaikat malam dan malaikat siang namanya. Ini khusus untuk menyampaikan amal panjenengan selama 24 jam kepada Nabi kita Muhammad SAW. Amal yang baik, yang ibadah maupun amal yang maksiat, sama malaikat ini disampaikan kepada Rasulullah. Kalau amal panjenengan baik, ibadah disampaikan oleh malaikat ini kepada Rasulullah SAW, Rasulullah pun tersenyum dan bangga serta tertawa melihat umatnya yang ibadah. Tatkala malaikat ini menyampaikan amal panjenengan yang maksiat, maka Nabi kita Muhammad pun menangis. Nabi kita Muhammad menangis dan mendoakan kepada Allah Taala, ya Allah, berikan hidayah, ampuni ya Allah umatku yang lagi maksiat ya Allah. Kata beliau, panjenengan kira-kira mau ngasih kabar amal panjenengan yang ibadah yang bisa baginda Muhammad ini bangga, senang, tersenyum, apa panjenengan akan menyampaikan amal panjenengan yang maksiat sehingga Rasulullah menangis dengan amal maksiatnya panjenengan. Makanya kata beliau, jadikanlah amal kita betul-betul mengikuti daripada sepak terjangnya baginda Muhammad SAW, mengikuti semua gerak-geriknya baginda Muhammad SAW, daripada akhlaknya, ibadahnya, istiqomahnya, sunnah-sunnahnya, ikut semua, dan itu semua akan disampaikan oleh malaikat ini kepada baginda Muhammad SAW, sehingga Rasulullah pun akan bangga dan tersenyum dengan amal kita. Kalau Rasulullah pun bangga dan senang, tersenyum dengan amal ibadah kita, maka gak akan menutup kemungkinan baginda Muhammad pun akan sangat mudah memberikan syafaatnya kepada kita, memberikan pertolongannya kepada kita nanti di hari yang tidak ada syafaat pun, tidak ada pertolongan pun, tidak ada bantuan pun kecuali syafaatnya baginda Muhammad SAW. Panjenengan pilih yang mana? Mau kabarnya panjenengan menyenangkan dan tersenyumnya Rasulullah, apakah panjenengan akan memberikan kabar yang menangiskan baginda Muhammad SAW? Hati-hati, setiap waktu 24 jam amal panjenengan disampaikan kepada Rasulullah. Kalau kita sering menangiskan Rasulullah, jangan harap syafaatnya baginda Muhammad SAW. Kalau kita sering menyenangkan, memberikan tersenyumnya baginda Muhammad SAW, inilah orang-orang pilihannya Allah, orang-orang yang dekat dengan baginda Muhammad SAW, yang mereka insya Allah orang-orang ahli syafaat. Allahumma, dan kita semua adalah orang-orang yang diberikan syafaatnya baginda Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Barakallahu lakum fi majlisikum hadha, وبارك الله لكم في ليلتكم هذه المباركة، ليلة عاشوراء المعظمة التي لها قدرها عند من يعرفون قدر رسول الله وقدر آل بيت رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. شكرا لدعوتي في حضور هذا المجلس، وسعيد أن أكون بينكم في هذه الليلة. بارك الله فيكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صاحب البيت فتح الله اسمه صاحب البيت ما شاء الله تبارك الله. وبارك الله لصاحب البيت أخونا فتح الله، أسأل الله سبحانه وتعالى أن يبارك له في بيته ويبارك في كل من حضر وكل من وصل وكل من اتصل وكل صلوات وكل أذكار لله سبحانه وتعالى، فنسأل الله سبحانه وتعالى أن يكتبها في موازين حسناته إن شاء الله تعالى. بارك الله فيكم. Dan terakhir beliau mengatakan beliau sangat berterima kasih kepada perkumpulan ini, pengajian ini, salawat ini yang merupakan semuanya adalah mengingat baginda Muhammad SAW, dan semuanya ini adalah
pahala berkah yang besar Allah Subhanahu wa taala. Dan juga sangat terima kasih pula kepada Syaikhul Bait Ustaz Fathullah yang sudah membuka pengajian ini, rutinah ini, sholawatan ini, yang mudah-mudahan Allah buka kepada Ustaz Fathullah ini semua keberkahan, rahmat, rezeki pemberian Allah Subhanahu wa taala, sehingga Allah catat insyaallah kalau Syaikhul Bait Fathullah ini dan keluarganya semuanya ini insyaallah orang-orang yang dekatnya, orang-orang yang beruntung di dunia dan akhirat nanti. Dan terakhir insyaallah itu dengan doa oleh Habib Basim. Masya Allah. Akhirnya. Marhaban. Amin. اللهم لك الحمد شكرا ولك المن فضلا وأنت ربنا حقا ونحن عبيدك رقا وأنت لم تزل لذلك أهلا. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين وصل على سيدنا محمد في الآخرين وصل وسلم وبارك على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا برحمتك واصرف عنا شر ما قضيت. إنك تقضي بالحق سبحانك ولا يقضى عليك. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا. اللهم إنا نسألك الهداية والاستقامة. اللهم ارزقنا الهداية والاستقامة وارزقنا اللهم الصلاح والفلاح في الدين والدنيا والآخرة يا رب العالمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم بسر أسرار الفاتحة.